¿Qué es la auscultación pulmonar? ¿Y cuáles son los sonidos que podemos escuchar? La auscultación pulmonar es una técnica fundamental que consiste en escuchar los sonidos generados por el paso del aire a través del árbol bronquial y los pulmones. Murmullo vesicular es el sonido suave y de tono bajo que se escucha en la mayor parte de los pulmones sanos. Ruidos adventicios anormales. 1. Sibilancia sin son sonidos agudos, similares a un silbido o un pitido. Causa: obstrucción o estrechamiento de las vías aéreas pequeñas. Común en asma y EPOC. Enfermedad pulmonar obstructiva crónica. 2. Estertores crepitantes son sonidos discontinuos, parecidos al crujido de pisar hojas secas o al separar un velcro. Causa: apertura brusca de alvéolos que estaban colapsados o presencia de líquido humedad. Común en neumonía. 3. Roncus son ruidos graves y burbujeantes, similares a un ronquido. Causa: presencia de secreciones o moco espeso en las vías aéreas grandes. Común en bronquitis aguda. 4. Estridor es un ruido intenso y agudo que se escucha incluso sin estetoscopio, generalmente durante la inspiración. Causa: obstrucción de la vía aérea superior, laringe o tráquea. ¿Dudas o comentarios? Nos vemos pronto. Sígueme y aprende algo nuevo.